tapi di dua perempuan gila. Hai, assalamualaikum. Berjumpa lagi kita kembali di 2PG Podcast. Memang lama sudahlah tidak bersiaran, tetapi kami masih wujud di sini. Hari ini kita ada special guest daripada kumpulan Onsoi. Oke, Onsoi ini saya dimaklumkan dorang daripada program Wisely di bawah BG Initiative dan juga US Embassy. So, hari ini kita membawa lagi 3 wanita hebat. Sebelum ini ada 3 wanita hebat juga. Ini kali ada lagi 3 wanita hebat. So, saya berharap satu hari nanti kita ada 10 lagi wanita hebat untuk datang kita punya podcast sebagai guest. So, tidak membuang masa, kita minta Onsoi, bolehkah kasih kenal dirimu dulu, sister? Hello. Sister. Hello. Selamat malam Diana, cantik kau hari ini kan. Thank you. Sampai pagi dijual saya. Hello, nama saya Mel, one of the youngest team member in Onsoi. Next. Oke, nama saya Satra Nurizman. Satra Nurizman. Dan saya Syafika. Syafika, oke. Yes. Syafika, Mel, oke. Untuk hari ini saya baru berkenalan dengan Mel. Satra saya rasa 20 1000 tahun sudah. 1000 tahun sudah lah. Oke, 1000 tahun sudah saya sama Satra dan this is the second time untuk saya berjumpa. Yes. Saya panggil dia dokter. Bolehkah dokter? Boleh. Wah, Boleh, Mbak. Wanita cantik Syafika ini seorang dokter. Dokter apa dokter? PhD student. Akademinya apa? Susah juga ya. Doctor of Philosophy. Doctor of Philosophy. Oke, filosofi apa? Dia Dalam punya- bidang apa tuh? Ya, bidang apa? I actually buat my PhD in engineering. So engineering more to project management macam tu lah. Oh, I see. Yes, bukan medical doctor. So kalau siapa-siapa sakit tak boleh juga nak buat kan. Sakit dokter, batuk. Oke, so Mel, asal dari mana? Asal dari Tuaran. Tuaran. Coba bolehkah? Oke, nama saya Mel, saya asal dari Tuaran. Begitu. Begitu. Lepas tu dia bilang kerja apa yang you buat sekarang? Maksudnya Kerja, ya. sepanjang kita buat Wisely ini, apa yang you buat? What do you do for a living? Ya. You kerjakan. Ya. I'm Bingung actually juga. I'm actually mau cakap muda tidak juga lah, mau cakap tua pun tidak juga lah. Tapi baru coba ucap kode youngest one. Ya, itulah muda lah tuh. I recently just graduated from an architecture program lah, so I am right now currently an architectural designer, and my vision is to really, after studying everything, I really want to like settle down in Sabah and really look forward into what I can make a change like that. So that's why I am here. I joined BG Initiative punya Wisely Bootcamp and meet this amazing two women right here who guided me into our team Onsoi. So this is where I think where I can input my young punya energy lah. Okay, young energy, young perspective. Gitu lah. So Yeah. my role here in this team is more on like project management and project directing, and so to really shoot the energy to change within youth in Sabah. Bagus oh. Gitu. Satra, kamu bagi dia project leader ya. Iya, memang lah. Tadi dia diam-diam sejak sekarang oke. tahu. Oke, sekarang saya tahu sudah. Oke, apa ini Onsoi? Onsoi basically means good lah kan, good. Ya. Onsoi But bahasa- Onsoi bahasa Murut, yeah, Murut. good. And also it is a term for our campaign of our branding, our new Sabah, our initiative. Wah. Because untuk keluar daripada apa yang kita ada sendiri, to break through that glass kan, it's really up to us. Kalau bukan kita siapa lagi kan? Betul. Itulah yang kita berikan. Oke.
Oke, saya sangat kagum nih sekarang nih. Oke, next. Satra, oke, selain daripada aktif NGO, aktif dengan program-program di bawah US Embassy. Oke, so sekarang nih saya rasa tahun nih kau sudah join untuk US Embassy Wisely dengan satu lagi Academy Women Entrepreneurs. Ya, so first time gak kau join Wisely? Untuk Wisely sebenarnya bukan first time lah untuk saya join, sebab dari tahun 2015 saya pernah join ke Siem Reap, Cambodia, and then tahun 2016 saya pernah join ke Indonesia untuk Gen Ocean pula jadi mentor, and then pernah join Wisely Summit di mana kami berjumpa dengan Presiden US pada masa itu. Siapa? Barack Obama. Wow. Ada beberapa lah, banyak program juga Wisely yang saya pernah join lagi lah. So ini tahun? Ini tahun first time yang Wisely Bootcamp ni lah. Oh, so ini Wisely Bootcamp punya program. Yes. Berapa lama bootcamp dia? Bootcamp dia 2 hari saja. 2 hari. Di mana kamu bootcamp 2 hari? Di library Sabah ya, Tanjung That's mean ini program untuk Sabah. Yes. Dia ada berapa negeri yang terlibat. Ya, Okey, untuk Wisely Bootcamp untuk tahun ni mereka buat ada 4 negeri, iaitu Terengganu, Penang, Sarawak dengan Sabah. Macam tu. Apa nih Wisely ni dia punya panjang ni apa sebenarnya? Kasih paham dorang. Kamu Google lah betul Wisely itu apa. Okey, bila kamu Google Wisely itu apa, kamu boleh sign up sebagai member. Bila sudah jadi member, kita akan dapat apa update program yang akan dorang buat sepanjang tahun, dan banyaklah inisiatif yang bagus sebenarnya. Kalau kamu mau ke US pun sebenarnya dorang boleh taja kamu. Jadi Google lah Wisely itu apa? YSEALI, betul ya, kan? Betul. Okay, so Satra one of the paling awal lah. Ya, paling awal lah. 2015 kena Betul. initiate ini program Wisely, dia antara paling awal. Berapa orang kau cakap tu hari dari Malaysia, berapa orang? Okey, untuk yang first saya join tu ke Siem Reap ataupun Cambodia, hanya 6 orang je daripada Malaysia, dan saya seorang saja dari Sabah yang join. Oh, join itu program lah. Sampai mama saya cakap, "Ndak yo kau dijual kan," dia bilang dia. "Kau satu orang je dari Sabah, kawan-kawanmu yang mana yang lain?" dia cakap. Jadi saya bagi tengok lah, "Mak, ni ada surat daripada US Embassy begini-begini." Okey lah. Okey, apa perasaanmu walaupun kita ada persamaan di mana kita tidak berapa yakin dengan kita punya English. Betul. Apa kau punya perasaan itu time? Okey, perasaan saya sangat gemetar lah sebab mesti cakap bahasa Inggris nih, mesti begitu kan. Broken English aku nih. Sedangkan nak buat assignment dia sebenarnya untuk kita terpilih sebenarnya bukan saja-saja kau mohon begitu-gitu kan, isi Google form terus terpilih, tidak. Dia akan ada assignment, apa proposal yang kau mau buat untuk tema yang dorang tetapkan untuk the workshop. Untuk yang pertama kali saya join itu adalah environmental. So bukan bidang saya orang sejarah. So saya bukan bidang saya, tapi oleh sebab saya rasa macam ini adalah peluang saya untuk keluar negara juga, untuk tambah saya punya networking, tambah pengalaman saya. So saya beranikan diri untuk kita ada Google Translate kan. Ada masa tu tidak ChatGPT lagi. Tidak belum wujud. So Google lah Translate untuk apa semua kan, and then saya minta tolong juga kawan yang English untuk tengok saya punya dokumen, kah tidak proposal saya. So ada kawan-kawan yang bantulah. So masa dalam perjalanan ke sana tu memang saya berfikir macam mana saya mau cakap bahasa Inggris lah. So saya hanya cakap simple English, apa yang orang faham, dan orang putih ataupun orang US ataupun orang luar ni, dia orang tidak akan mengolok kau kalau kau tidak pandai bahasa Inggris sangat pun. Sebab yang Thailand pun, yang Cambodia pun, English dia orang pun macam lagi tidak boleh faham. Jadi lah, saya pun bergaul dengan yang Malaysian dengan Indonesian lah sebab dia orang lagi faham bahasa Melayu. And then yang sebenarnya yang challenges yang paling mencabar adalah bila aku jadi mentor tu. Jadi bila kau jadi mentor 2016 di Indonesia. Saya terpilih untuk mentor 2 grup untuk kita beritahulah apa yang bagus, apa yang dorang perlu buat kan. So, cara saya adalah dalam kumpulan tu ada Malaysian. So saya akan cakap Melayu. Cakap Melayu and then broken English supaya orang faham. Takut saya cakap bahasa Inggeris salah grammar kah. Jadi orang pemahaman orang lain lah. Jadi saya akan cakap dengan yang Malaysian atau Indonesian tu dalam bahasa Melayu. Kasih faham orang, ini tas kamu okey kah tidak, apa yang projek kamu buat ni sebenarnya okey kah tidak gitu kan. And then
walaupun saya antara dari 8 orang mentor nih, sebenarnya saya saya rasa macam tidak pandai bahasa Inggris. Oke, yang lain semua cun. Ya, cun lah, Champion Cina, lah, oke. Cina, Malaysian. Oke. Kau bayangkan US, dia orang punya mentor. Ah. US, Filipin, semua memang champion bahasa Yalah, Inggris. memang champion Aku lah, yang tidak oke. champion. Tapi Jana, walaupun aku rasa aku paling tidak champion tu kan, saya punya kumpulan yang menang ke US, dihantar ke US. Kumpulan saya tu yang menang study Jadi tour. maksudnya kau punya menti tu yang translate sama kawan-kawannya. Yes. Oke, kau Yang penting pintar, orang kau pintar. paham. Oke, kau pintar. Oke. Itulah. Jadi bagi aku kan belia-belia di luar sana kan memang mesti akan macam rendah diri bila ada program yang kita cakap bahasa Inggris. Macam yang bootcamp sendiri ni pun saya cakap Melayu, tahu kan Pika? Saya tidak cakap bahasa Inggris. Saya cakap Melayu tapi dorang ber-English lah, tapi saya paham. Cumanya takutlah English kita broken ni salah paham pula dorang. Dia cakap Melayu. Oke. Sebab kita di Malaysia sudah. betul. Jadi cakap je. Beranikan diri cakap Melayu, beranikan diri join this program macam ni untuk kita tambah keyakinan diri kita tu. Macam dulu saya memang tak yakin cakap bahasa Inggris sangat. Paham. Banyak kan? Lama kan kau bercakap? Lama. Jadi macam Mika, tadi dia cakap, aku diam-diam saja. Aku diam-diam yang paling anu ni. Oke, so dokter. Okay. Oke, dokter, saya terkejut. First time kita jumpa. Oh, dia kasih keluar dia punya business card. Ya. Dekat Nuk. Iya, di Nuk. Kenapa si Satra panggil dia Syapika? Sekali aku nampak, dokter. So, saya panggil dokter, and then kenapa tiba-tiba join ini Wisely? Okay. So unlike Satra ni daripada 2015 kan. I actually baru je tahu about Wisely ni this year actually. So masa tahun 2015 tu I sibuk lagi kerja. Masa tu I graduate tahun 2013 and then I terus kerja with oil and gas company and then sampailah sudah and then going through corporate company and then kita memang berterusan kerja. And then I start to really involve dengan NGO, tapi NGO on engineering punya benda-benda kan. So I rasa dalam 2016 macam tu, so baru lagi. So along the way memang banyak buat benda-benda NGO on engineering side, macam advocate on STEM apa semua untuk the youngsters. So bila I pindah ke Sabah ni pada early this year, I memang buat juga my own company and all sebab I ada a consultancy company. So bila I nampak the booth camp ni, because dia cakap dia akan do this macam grant workshop, and then I cakap macam this is like an opportunity untuk I jumpa dengan orang lokal Sabah. Kalau tak, because my husband Navy, so our circle is only involving orang Semenanjung juga. Pas tu askar je lah. Askar je. Okay, askar. So Okay. untuk I nak more involved in Sabah punya local people, I kena masuk event-event yang local people ada lah. So that is why I join Wisely. Macam tu. Okay, so apa your personal goal untuk di Wisely ni? Okay, first I punya goal is of course untuk networking with all the local Sabahan lah, and also I nak tengok how I punya involvement in social impact project. Okay. Because actually my company kita memang buat juga on social projects. Cuma it's involved more in STEM project. So bila I buat juga sustainable development goals and juga ESG punya reporting for corporate, I rasa macam actually event yang I buat yang involving ESG, SDG semua ni actually dia berkaitan dengan social impact project. Betul. Which you can actually connect corporate people ni dengan all these event yang involve rural punya people kan. So I rasa this is more impactful daripada you setakat nak buat CSR, you just bagi groceries to people, bagi sumbat makanan baju je. dekat anak-anak yatim. One So off. kita nak kena ubah, Yes, kita nak kena ubah
pendekatan tu untuk this corporate company involved in social project more. So orang-orang macam kita ni lah yang kena ada. So that is my orang kata tu intention lah untuk join Wisely Bootcamp ni. Okey, kalau orang-orang macam doktor biasanya kalau kita nampak ataupun daripada circle-circle saya lah, orang Semenanjung datang sini, kalau orang tinggal sini, orang suka cari masalah. Bukan cari masalah cari gaduh, tapi orang sentiasa mencari masalah yang ada di Sabah untuk apa yang orang contribute nih. Apa yang orang boleh contribute. Ya, betul. Mungkin dari sudut idea kah, dari sudut apa yang dorang boleh buat untuk Sabah. That means dorang mencari masalah yang sebenarnya masalah ni kita nak nampak di Semenanjung. Betul? Betul. Yes, okay. betul. So, kita nak nampak di Semenanjung tapi ada di Sabah. So, kenapa orang Sabah tidak sendiri kenapa kamu nak selesaikan masalah ni sendiri? Sebab kita sudah lama di sini. Kita sudah rasa masalah tu sudah menjadi masalah. Dia sudah menjadi rutin. Dia dah immune Ya. Dia sudah jadi kita punya, dia sudah jadi macam kita biasa punya dah. Kebiasaan. Kebiasaan kita dan sudah jadi menjadi darah kita. Betul. Dan kita tidak rasa ini satu masalah yang perlu diselesaikan. Pendek kata, orang Sabah ni bersyukur je apa yang ada. Terima aja, reda. Itu. So, apa yang saya rasa beruntungnya bila orang Semenanjung datang sini, orang lokal yang belum berapa terbuka mindanya, dia akan cakap, orang Semenanjung datang sini untuk ambil kesempatan lah, bla bla bla, mungkin lah. Tapi ini pengalaman saya sendiri. Tapi apa yang saya nampak, orang Semenanjung datang sini mencari masalah untuk macam mana dia mau contribute untuk kita sama-sama menyelesaikan masalah nih. Betul. Ya, so banyak social impact, kita social enterprise pun kita sudah ketinggalan 4 tahun, 5 tahun ke belakang daripada Semenanjung sebenarnya. Yes. Betul. Ya, so ini yang kita baru sedar bahawa kita perlu sebenarnya idea ataupun contribution daripada Semenanjung sana untuk kita sama-sama bangun. Betul. Okay. Aku pula yang bercakap lama di sini. Okay. Pengenalan tentang bootcamp BGBG untuk kamu punya campaign ni kali. Okay. So actually Wisely Bootcamp ni dia organised by Wisely dan juga BGBG lah. So US Embassy dia turunkan grant kepada Wisely, under Wisely, go through Wisely ni, tapi dilaksanakan oleh BGBG. So bila BGBG dapat grant, so dia buat yang macam Satra mention tadi, ada few region kan. So kami ni di Sabah. So di Sabah ni tak silap I, based on BGBG ada dalam 200 plus application. So dia only select dalam 30 lebih orang. Okay. So the selected person tu entitled for the workshop. So kita ada 2 hari workshop untuk diperkenalkan what is the social impact project and then how you gonna pitch for the grant, which is good untuk kita, untuk sesiapa yang tak ada exposure. So dekat situlah yang I berkenalan dengan Satra, dengan Mel. So it's good juga for me because bila kita dah hujung-hujung ni kan, Hujung-hujung. Sama lah kita. Okay. So bila berkenalan dengan Mel kan, kita cakap dia as a Gen Z Gen lah Z, kan. Gen Z. Memang dunia kita tu memang berbeza. Jauh Sangat Jauh, berbeza. Apa yang I nampak macam in terms of social media handling, in terms of how we pitch, Betul. in terms of the idea, Betul. pun memang sangat-sangat beza. Betul. So bagi I bagus juga I join bootcamp yang ada pelbagai orang kata varies of age kan, supaya kita ni tak rasa obsolete tau. Sebab kita ni nak kena ikut trend. Betul. Because Gen Z ni dia punya peratusan now dia dah makin meningkat tau. So diorang dah akan ke arah dewasa. Kita ni kan ke arah hujung-hujung kan. Warga emas. So bila Arah macam beliau. tu so kita nak kena faham juga bila kita nak buat social campaign ke apa, kita tak boleh nak shot sendiri. Siok sendiri, Betul. betul. Yes, so kita perlukan juga orang-orang yang muda ni untuk bagi tahu kat kita apa yang actually impactful to them. So bagusnya bootcamp ni kita nak buat agriculture awareness kepada youth kan. So orang-orang macam Mel ni lah yang akan bantu this campaign untuk kita lebih reach towards the youth tu kan. Sebab kalau kita ni kita macam okay kita buat webinar, kita buat forum. Betul. Macam Iya, yang diorang ni beliau-beliau. Yes. Yeah. So baguslah bootcamp ni. So bila kita dah terpilih,
our group menang on SOI. So kita pun akan jalankan this campaign selama 3 bulan and mentor by BGBG dan juga our chosen NGO which is Forever Sabah. Faham. Okay, so ini tahun dia punya tema adalah agriculture lah. Gitu. Yes. Okay, so apa pandangan Gen Z sekarang tentang agriculture ini? Ya, kita mau tahu juga. Okay. Yeah. Tapi before that, I want to explain dulu kenapa ni tahun biji-biji ni pergi di Sabah buat OSLE Bootcamp ni, terus tu tiba-tiba kita punya tema based on agriculture. Dia actually bagus biji-biji ni. Diorang betul-betul go on the ground Dari works. Sarawak kan? Sarawak kah biji-biji? Biji-biji tidak. Dia Tidak. Dari sini. KL. Ya, Oh, KL. KL. Ya, KL di sini. Macam itulah yang Jana cakap tadi, pergi sini tengok apa masalah dia actually. Dorang bagus, dorang buat the groundworks, dorang connect dengan orang Sabah sendiri dengan our local partners which is Forever Sabah dan betul-betul faham apa masalah yang sepatutnya kita betul-betul fokus dan ambil tahu lah. Jadi kali ini kami tim Onsoi will be working under the team of agriculture specifically targeted to youth. Because sekarang apa actually youth fikir pasal agriculture ni? Pasal culture yang memang kampung, memang beliau yang Mencangkul. ya. Menebas lah, Kalau panas. saya tanya kau pernah ke pergi mengemot padi? Kalau saya Macam- bukan padi lah, tapi kalau saya bukan padi lah. Tapi tahukah tidak? Tidak. Saya pun tidak tahu Kan? actually. Ah. Ya, jadi dia bila kami dapat tema ni, dia betul-betul kasih empower saya. Sebab saya pun purely Kadazan and menanam padi itu, agriculture itu, it's in my blood. It is native to me. Yeah. But I do not know anything about it. Tak boleh lah kau jadi Walaupun Huminudun. sampai Ya, kamatan setiap tahun. Tak boleh jadi Huminudun ni. Setiap tahun. setiap tahun Tapi kamatan. actually Ya. macam mana kita mau appreciate ni, kita sendiri Ya. perlu pergi itu groundworks. Betul. Itu youth belia-belia sekarang perlu appreciate, bukan kamu pergi KDCA, pergi tengok padi ampai-ampai. Ya, Kita ya, perlu ya. betul-betul appreciate dari sini kita kasih tuai padi sampai kita harvest begini dia punya proses begitu. Tapi zaman sekarang memang tiada. Dalam otak youth kita belajar dari kampung, kita mau keluar dari sini. Kita nak mau jadi petani. Ya, kita tidak mau balik pergi Sabah, Faham. balik pergi kita punya root untuk kita kasih sendiri, naikkan balik kita punya tanah itu sendiri. Jadi kalau bukan kita, siapa yang kasih usaha itu tanah kan? Okay. Gitu. Jadi memang a bit lacking lah itu effort daripada belia kita sendiri, daripada darah kita sendiri di Sabah tuh. Ya. Walaupun sebenarnya yang kau usahakan dengan kau punya degree itu berbeza lah, jauh daripada Ya, pertanian. jauh, tapi itu spirit. Dia rasa Semangat. Ya, semangat. Ya. Dia bukan rasa my personal goal pun bukan. Dia rasa macam saya punya responsibility sebagai bagus. orang Sabah. Bagus. Oke, so umur masih muda dan dia rasa dia bertanggung jawab untuk membawa belia sekurang-kurangnya. Kalau kamu tidak jadi petani pun, tapi kamu tahu darah daging kamu Iya. nih, apa fungsi dia satu. Lepas tu apa yang kita sambut setiap tahun nih, at least. Keamatan. At least, apa yang keamatan nih sebenarnya apa? Adakah dia cerita pasal KDCA untuk ngadau saja kah? Betul. Untuk kita tengok culture just untuk dance ataupun apa-apakah kita tengok. Tapi sebenarnya Magavau itu. Magavau betul. itu adalah yang sebenarnya semangat padi. Betul kah? Betul, semangat betul. padi itu. Jadi padi ini apa? Dulu ni macam mana? Tapi kenapa kita sekarang ni kita tidak tahu itu semangat padi? Iya. Itu kita tidak tahu pun cara menanam, kita tidak tahu pun padi ini jenis apa. Sedangkan kita ada jenis-jenis padi, Macam-macam. macam-macam Macam, jenis padi. Ya, macam-macam jenis padi. Even hari itu kan kami ada buat satu courtesy visit lah pergi di Tenggilan. Okay. Literally 10-15 minit dari rumah saya tidak Okay. tahu. Okay. Saya tidak tahu. Sana Okay, orang tanam Gen Z. berbagai Okay. betul padi. Banyak betul cara-cara dorang untuk sebagai family dibawa Forever Sabah tu lah. Dorang ada satu lagi project padi di mana time PKP dulu dorang ada masalah. Kita tidak cukup beras. Tidak cukup beras kita di rumah. Betul. Ya, jadi dia punya main Solution. solution dia is to really gather all of the family and kita
pergi balik, pergi root kita tanam padi sendiri, kita kasih keluar. Tidak payah kita rely on the imports. Sebab time tu Tidak kerja. PKP kan? Ya PKP. Tidak Jadi kerja. macam mana? Tidak itu import ekspor Betul, masuk semua kan? Jadi enakanlah kita siapa yang mau jaga diri kita kalau bukan kita kan begitu. Jadi itulah kami betul-betul mau in tune balik dengan that spirit with the youth. Oke, kalau itu yang saya boleh faham, maksudnya PKP ini banyak mengajar kita. Betul. Kan PKP banyak mengajar kita bahwa kita tidak sudah boleh mengharap one of two, melainkan kita sendiri yang usahakan. Contohnya kalau dari segi sudut pertanian lah, so pertanian ini kita punya memang kau mau makan hari-hari, Pak. Kau mau makan hari-hari, dan saya rasa banyak program-program ataupun bantuan ataupun inisiatif kerajaan sendiri untuk membantu belia lebih menceburkan diri dalam bidang pertanian. Betul. Which is sekarang ini kalau kita nampak, mana-mana bidang pekerjaan pun tidak dapat menyediakan peluang pekerjaan itu sendiri, kan? Melainkan kita masuk balik kepada pertanian, which is pertanian sekarang pun kok tidak perlu menyangkul, kan? Kita ada fertigasi, kan? Modern farming, modern farming, which is itu yang paling sesuai dengan Gen Z sekarang lah, yang tidak mau panas. Sekarang kan kita ada greenhouse, tidak panas, hidroponik, jadi tidak payah menyangkul, kan Gen Z, ya itu. Maksudnya itu cara dia supaya Gen Z ini rasa tidak sudah susah, tidak sangat skeptikal bahwa kalau kita menanam nih kita panas, kita penat, kita sakit pinggang, kan? Kalau saya pun mana saya mau, kan? Betul. Kita pun tidak mau, dan kita rasa kita tidak bertanggung jawab pun mau tanam beras, tanam padi. So thank you sebab awak merasa bertanggung jawab. Bukan senang bertanggung kan? jawab. Bukan senang. At this age rasa macam tu. Betul, ya. So saya rasa macam beruntung saya jumpa hari ini seorang Gen Z yang rasa bertanggung jawab untuk dia punya, sekurang-kurangnya community, sekurang-kurangnya bangsa kita, sekurang-kurangnya seumuran kita, untuk mungkin lebih memahami agriculture. Begitu. Oke. Satra, apa yang Matlamat campaign dan apa yang Onsoy rasa kamu punya campaign ini unik, berbeza daripada orang lain sampai kamu juara nih? Gitu. Sampai juara nih. Juara gitu. Juara, ya. Oke. Semasa pitching tuh sebenarnya ada 8 kumpulan yang daripada Sabah punya inilah. So kami yang menang. Apa yang uniknya sebenarnya, apa yang saya rasa lah di kumpulan kami adalah sebab kumpulan kami itu sendiri, ahli itu sendiri unik. Maksudnya dari kumpulan yang lain, diorang macam semua Gen Z. Macam kami pelbagai age dan juga pelbagai perspektif dan latar belakang juga. So itu salah satu. Yang kedua, yang uniknya juga kumpulan kami adalah networking itu sendiri. Maksudnya masa kami pitching, tiada kumpulan yang telah mengkonfirmkan kolaborasi. Faham? Tapi kumpulan kami, memang kami mau, kita mau buat podcast, 4 episode. Oke, kontak terus 2PG. Oke, Jana, aku mau kolaborasi nih. Kau jangan tidak, iya juga, gitu. Main paksa. Terus dia, iya. Second, Nook Cafe, networking juga. Betul. Networking daripada kita punya, macam saya lah, personally kenal dengan owner Nook. So, call Anas. Saya ada inisiatif nih. Walaupun jadi kah tidak, menang kah tidak, kasih on saja, kasih iya dulu. Oke, bilang Anas iya, Jana pun cakap iya. So dari masa pitching tuh memang kami cakap lah. Memang ada sudah 2 kolaborasi, yaitu 2PG dengan Nook Cafe lah. And then untuk kami punya inisiatif nih, apa yang kami mau buat, apa aktivitinya yang utama adalah first adalah 4 episode podcast dengan 2PG. So, di mana yang first adalah episode yang bersama dengan Onsoy Team. Yang kedua kita akan dengan local partner yaitu Forever Sabah. Mereka menceritakan apa inisiatif diorang, apa Forever Sabah. And then yang ketiga kita akan jemput ikon-ikon usahawan dalam agriculture. Local talent lah. Ya, local talent. 2 orang macam tu. Itu episod itu akan kita buat pada Disember. Dan juga yang terakhir adalah agensi kerajaan yang menawarkan grant, menawarkan bantuan-bantuan untuk
anak muda untuk mulakan agriculture punya usaha gitu. And then kita juga ada challenge, okay, infografik poster di mana kita menawarkan hadiah sebanyak RM600 untuk pemenang poster tersebut lah. Okay. And then kita juga ada online challenge. Online challenge kita akan beritahu juga dalam kita punya media sosial yaitu Onsoy Team punya IG, boleh follow, okay. And then yang terakhir penutupnya adalah kita akan buat satu segmen engagement dengan community yang sudah kita nilah. Maksudnya macam kita akan umumkan pemenang sana poster, online challenge, dan kita akan juga buat forum dengan mana-mana community lah. Di situ yang terakhir lah, penutupnya adalah engagement community tersebut. Okay, dokter rasa kenapa kamu juara? Macam yang Satra mention tadi, actually bila kita submit application Wisely BGBG ni kan, kita submit as individual. Betul. So bila kita submit as individual, and macam Mel mention juga tadi, actually BGBG ni memang dia dah study dah about Sabah of course, and also dia dah study dah about the participant. So sebenarnya masa kita dapat our group ni, actually kita pun terkejut yang kita ni macam terus ada chemistry. Because our latar belakang ni macam complement each other. So itu memang I kena bagi kredit dekat BGBG lah. Actually memang dia betul-betul study the participant. So macam Mel, actually kita ada 4 our member. So seorang Adila dia tak dapat nak hadir hari ni. Tapi Adila dan juga Mel ni adalah arkitek lah. So diorang arkitek, and then I pula actually engineering background. Tapi I ada buat all this social punya project. And then Satra pun of course lah dia dah lama dah dengan NGO, dah lama dah dengan Wisely, and dia ada a lot of networking. So bila kita sama-sama in one team, itu yang menjadikan our group tu unique, because everyone ada masing-masing punya kelebihan. Macam Mel dia expert in social media, Satra dia memang ada all the networking yang kita perlukan. Macam I more to technical, I juga memang ada buat agriculture punya project before, so memang tahulah sedikit about agriculture punya expertise ni lah. And then Adila pun dia buat juga on social media and also project management. So kita memang complement each other. And bila idea tu tercetus, kita semua memang at the same wavelength lah. So itu yang menjadikan perjalanan projek ni mudah. Faham. Yes. Kamu punya pembahagian grup ni macam mana? Tidak ditentukan Bukan yang main pun. pakai nombor begitu Tiada. Jadi macam mana? Kata Jana, okay. aku sebenarnya lambat datang. Okay. Half day kan, Yeah. jam 2, sepatutnya jam 8 mula, jam 2 petang, first day tu aku baru datang. So sepatutnya dalam onboarding sesi itu, kami sebenarnya sudah dibagikan kumpulan. Tapi oleh sebab ramai yang lambat datang, lepas tu ada yang tiba-tiba tarik diri, so dia jadi terpecah balik. Faham. Jadi saya pun yang mana kumpulan saya ni ya. Tapi diorang yang 3 orang tinggal di situ, so saya disuruh duduk saja situ. Oh, jodoh lah ni. Jodoh lah, ditakdirkan Tuhan. Jodoh, bagus. Jadi tak berkenal, tak bercakap dulu. Oh, okay. Apa diorang ni? Tapi itulah bila once dah bercakap tu, everyone macam memang ada that chemistry Yes. lah. Faham. Okay, kenapa tu PJ? Siapa yang pilih tu PJ? Sebab saya bilang ada si Emmy bah. Tapi kau pun sesuka juga. Dia cakap begini, saya mau tu PG, dia cakap yang masa kami mula-mula, okay, apa social campaign yang kita mau buat? Podcast kan? Okay, podcast paling senang lah kan? Tapi takkan kita mulakan podcast kita sendiri dalam masa 3 bulan. Betul. So apa kata kita kerjasama dengan podcast yang ada? So dia yang cakap, saya mau yang ada, dia cakap podcast yang 2 perempuan gila. Terus aku yang, senang tu boleh dapat, on saja. Okay. Kebetulan kan? Kebetulan. Jodoh juga. Kira yang kebetulan ni sebenarnya sudah ada, chemistry tu sudah ada, energi tu sudah ada. Jadi janganlah rasa kecewa Amy tak dapat hadir hari ini. Nanti kita forever sabar, kita akan ada dia. Semoga dia nak PKL lah. So untuk itu saya rasa terkejut jugalah bila Satra chat, kau maukah? Dia ni panggil aku makcik.
Ini perempuan dipanggilnya aku Maci ini. Maci bilangnya. Jadi bolehkah saya kolaborasi kau dengan Waiseli? Actually, Waiseli ini saya dah nampak ada orang post di grup kita mana-mana. Tapi saya rasa macam kali bukan jodoh kali ya. Saya Berat lah, berat mau mohon. Ya, belum rasa mau join. So saya tidak join. Bila Satra cakap, oh Waiseli begini-begini, oke boleh. Saya tidak banyak cakap, oke boleh. Bukan pasal TED kah, oke, ada kan yang TED, bukan pasal itu, tapi apa-apa program ataupun apa-apa inisiatif yang membawa impact saya bersetuju. Maksudnya 2PG ataupun podcast ini menjadi satu medium untuk kita menyampaikan maklumat nih dalam bahasa kita sendiri. Betul. Ya, janganlah terlampau bahasa buku, janganlah terlampau bahasa politika, janganlah terlampau bahasa itu yang kita mau orang di luar sana faham. Paham. Iya, faham dan rasa macam tidak boring sangat lah. Betul. Gitu, ya. So thank you sebab memilih 2PG. Gen Z. Gen Z. Thank you Gen Z. Okay. So apa yang kamu expect daripada kamu punya program nih ataupun kamu punya campaign nih? Apa yang kamu harapkan outcome tuh daripada kamu punya program sendiri? Saya tanya Gen Z lah. Tanya lah saya. Daripada program kami ni, daripada campaign yang the team that we're championing right now. Gitu. Satu saja harapan saya personally is belia-belia di Sabah, bukalah mata. Okay. This thing is not happening right now. It has been happening 5-10 years ago, like way too long already. Like bukalah mata, stop complaining. Stop complain to jalan raya macam bulan. Stop complain tidak air. Saya rasa kita sendiri perlu bergerak. Kita sama-sama kita bergerak gitu. Jadi kami mau raise the awareness yang tiada belia mau memajukan kita punya agriculture. Mana apa future agriculture kita sebenarnya kalau bukan kita? Padahal kita luas nih, tanah kita masih Itulah. ada. Banyak Ya. tanah. Banyak pula tuh kan. Ya. Nah kan kita mau jual Ya. kan. Jadi itu harapan kami. Tidak kira kami dapat 100 kah, 1 juta kah, asal tersentuhlah satu jiwa di sana untuk membawa perubahan bersama-sama kami. Oke, saya paham. Oke, jadi maksudnya sekarang nih Mel berhasrat untuk bawa belia-belia yang di luar sana untuk stop complaining. Janganlah buat sesuatu yang di dalam kawalan kita. Which is apa yang kita kawal nih, kita punya pikiran, kita punya mindset, kita boleh kawal. Jalan raya tuh kalau kau bukan pegang dia punya project, kau nak boleh kontrol pun. Betul? Ya, so kita start dengan diri kita dulu. Betul. So apa yang kita perlu buat? Apa yang kita rasa kita bertanggung jawab nih untuk kita punya tanah sendiri. Iya. Oke, kalau kita ada tanah, mustahil lah bagi kita lokal nih tiada tanah turun temurun, kan? Betul. Tapi apa yang selalu orang buat sekarang? Oke, kalau saya nampak ini saya punya pendapat sendiri lah. Kenapa kita punya orang muda sekarang dia tidak terdedah sangat dengan agriculture? Why? Dorang ada tanah. Nenek moyang kita nih ada tanah. Betul. Tapi dorang suka shortcut, kasih sewa. Kasih sewa, Betul? jual. Nah, kasih sewa, lepas tu ambil duit shortcut setiap bulan, lepas tu orang lain usahakan, and then orang yang usahakan tu makin kaya. Betul. Dan kita tiada duit, maksudnya setakat kita ambil yang setiap bulan saja, lepas tu kita tiada basic pun. Itulah terus kita komplain. Terus Padahal kita komplain. sebab kita juga. Kau pasar dua kereta kau dari saya. Nah. Saya tuan tanah. Kan? Saya tuan tanah. Tapi kenapa saya pakai ini? Kau pakai itu. Tapi kita tidak berpikir balik. Apa yang kita perlu buat nih sekarang? Betul. So, bukalah mata. Coba Gen Z, cakap lagi balik Gen Z. Open your eyes. Open your eyes. Get up, wake up, Ya, and so, see. kita sangat kritikal sekarang. Betul, sangat. betul. Ya, kita sangat kritikal. Janganlah pikir kita nih degree kita apakah, Ya, apakah kan? Tapi ini kita ada tanah, kita usahakan. Nggak apalah sekangkang kera. Banyak sekarang jabatan pertanian kah? Apa banyak buat bantuan? Betul. Banyak dia membantu nih sekarang. Kalau ada tanah saja kita boleh usahakan.
Kita perlu tahu aja, perlu expose saja dengan itu. Kenapa ya menyangkul kan? Betul. Iya. Sekarang orang bertani pakai sarung tangan, sister. Kan? Nggak semacam dulu. Kuku pun udah hitam. Jadi jangan risau. Boleh lagi cantik macam si Mel itu dia. Gen Z. Gen Z boleh bercocok tanam. Oke, jangan risau yang itu. Sebab ya modern farming kita ada fertigasi, kita ada hidroponik, kita ada aquaponik. Kau tahu nggak itu? Tahu bah, itu oke, tahu oke, lah oke, sekali. Oke. Tahu. Itu tes. Oke, tahu. Oke, so apa pendapat Mel untuk modern farming yang kita ada sekarang? Actually, in terms of involvement of Gen Z yang belia-belia muda nih, dia bukan sekadar hanya farming itself, you know, macam hydroponics segala begitu. Bukan sekadar hanya mengeluarkan hasil. I get that it is important too, but I want the younger generation to see there is you have a place in everything in what we're championing right now. Boleh dari segi tourism, kamu boleh bawa tourism dalam agriculture. Boleh dari segi research, okay? Boleh dari segi machinery segala begitu. Jadi dia more than that. It's more than just the farming and then product itself lah begitu. Okay. So lagi satu. Macam dokter, kita tahu pasal SDG, pasal ESG, which is food security, one of the SDG, right? Okay, so apa pendapat Mel? Kita punya modern farming sekarang, adakah untuk food security itu dia punya ROI itu besar atau tidak? Food security itu sebab organik kan, organik betul. lah, lepas tu cara penanaman lah, apa you punya pendapat? Jadi kalau yang daripada Forever Sabah tu lah kan, salah satu orang punya project tu yang project padi. Sekarang actually orang-orang di Kampung Tinuhan tu yang kami ada pergi courtesy visit hari tu di Tenggilan, dorang actually buat dorang punya penanaman based on dorang punya sendiri, needs dorang sendiri gitu. Jadi actually banyak sejak orang lain yang mau rasa dorang punya hasil pertanian itu sendiri, tapi masalahnya tidak cukup itu tenaga kerja untuk actually kasih hasil gitu. Jadi sekarang sekadar dorang boleh capai itu pencapaian untuk makan sendiri. Ya, makan sendiri belum saja. Dapat ya, production itu belum dapat dijual lah maksudnya. Production pun sikit-sikit in a limited quantity saja untuk yang local restoran, local yang cendera mata begitu, yang very very craftsman punya lah begitu actually. Jadi untuk capai itu penghasilan kita sendiri, contohlah kono 100% daripada tanah kita sendiri, itu memang betul-betul mencabar. Ya, mencabar dia tidak sangat-sangat lah. mustahil, Ya. tapi dia memang ada cabaran, dia memang lambat lah kan. Ya, 20 betul. tahun lah rasanya. Mungkin lagi kan. Lagi lama lah. Mungkin lebih Tapi lama yang penting kita start sekarang lah. Bila lagi kan. Kita start sekarang dan kita start sendiri. Iya, betul, betul. Kalau sudah nampak jiran sebelah, nah kan kau mau membawang kan, membawang sejak bercakap tapi kau tidak sendiri buat kan. Betul, Maksudnya begitu. Oke, so saya rasa masa sangat mencemburi kita. Last, dokter, apa ini orang bilang kata-kata ya Kata-kata akhir. harapan harapan lah, oke lah harapan. Itulah harapan kami lah kan. Actually with this campaign, saya harap kita boleh increase youth punya awareness lah towards agriculture. Hopefully kita dapat orang kata tu make the youth interest lah dengan agriculture ni, untuk especially untuk start business, untuk mengusahakan tanah diorang. Macam Mel cakap lah, actually bukannya diorang tak nak usahakan beras tu sampai untuk import export. Actually because the tenaga kerja tak cukup. Sebab apa tenaga kerja tak cukup? Sebab hanya orang-orang tua sahaja yang mengusahakan tanah. Setuju? Kalau kita berjaya tarik all the youth untuk bersama-sama mengusahakan agriculture, buat padi ke menanam ke whatever tu,
InsyaAllah memang kita boleh capai that apa ni orang kata tu, keperluan untuk diorang boleh menjual juga beras tu in terms of import ke apa kan, untuk especially masuk ke dalam local market ke at least sekurang-kurangnya yes. lah. So dia dapatlah orang kata tu increase dia punya household income. Betul. Sebab kalau dia makan beras dia je mungkinlah bosan juga kan, mungkin Yeah. dia nak beli nak bayar another bills. Macam dulu-dulu masyarakat dulu kita memang tak ada internet, tak ada Unify nak kena bayar, tak ada keperluan lain. Macam sekarang ni kita ada keperluan lain, bukan sahaja untuk kita makan within the family je kan. So saya berharap sangat dengan kempen ni kita dapat menarik banyak lagi agriculture youth yang akan involve dengan agriculture, bukan sahaja menanam tapi macam-macam, macam Mel cakap, research ada. In fact I pun memang doing research juga for the padi punya waste. So daripada padi punya waste tu kita boleh jadikan dia pula another material which is construction material. So yes, I actually tengah buat juga R&D on that and collaborate dengan universities. So actually benda-benda waste tu pula boleh jana income lain untuk farmers tadi. Circular economy lah. Yes. So faham. maknanya bukan sahaja dia depends on production of beras sahaja, tetapi dia juga bila ada waste tu dia bukannya nak buang ke apa, dia boleh jadikan another sumber ekonomi untuk dia. So kita nak youth berfikir secara macam tu lah. Maknanya bukannya menanam je, tapi dia ada buat benda-benda lain juga yang akan upskill dia punya ekonomi. So itulah harapan saya. Faham. Okay. Maksudnya waste tu apa yang doktor sedang usahakan sekarang untuk for the construction kan? Okay. Untuk saya punya research tu actually terminat pula saya mau dengar. Okay. Nanti kita boleh podcast lain sekali. Podcast lain ni. Actually R&D tu dia bila beras tu dia ada satu rice husk ash tu. Actually kalau dalam bahasa Melayu kita panggil dia beras punya, bukan sekam kak? Sekam, yes. Gitu. Sekam. Betul-betul. Sekam. Saya ni tak pandai. Okay. Sekam beras tu actually bila kita bakar dia boleh jadi one of the materials yang kita gunakan bila kita buat concreting dekat simen tu. Maknanya bila kita pakai ash tu, simen tu kita boleh pakai kurang daripada yang sepatutnya. Faham. So kita tengah actually this study pun dia dah matured dah, cuma kita tengah buat R&D untuk how kita nak pastikan the farmers tu sendiri yang boleh buat. So that dia boleh supply to the small company yang buatlah macam construction, maybe dia buat pembinaan dekat kampung ke apa ke yang dia boleh supply balik. Mungkin dia boleh buat sulap dia daripada dia punya padi tu. Betul. So tidaklah dia macam tak mungkin buang ke waste tu ataupun dia tak tahu apa nak gunakan. So at least dia boleh increase dia punya income lah based on that. Selain daripada dia buat bajak kompos macam biasa kan. Yes, betul. Okay. Alright, Satra, harapan anda? Baliklah kamu menanam. Tidak. Okay. Saya tertarik dengan Jana cakap pasal food security itu sebenarnya. Di mana negara kita sangat terancam food security dia sebenarnya. Betul. Yang kita tahu di mana pertanian ini adalah salah satu solusi yang terbaik untuk food security kita itu lebih terjamin. Sebab apa yang kamu lihat di pekerjaan yang di luar sana banyak sudah yang digantikan oleh teknologi. Macam cashier kemungkinan besar akan tiada. Kamu boleh tengok ada beberapa supermarket yang kita kena bayar sendiri sudah. Kau pergi Uniqlo, saya ada pergi Eco Shop dekat Semenanjung, kita boleh bayar sendiri sudah. Alamak, tiada pekerjaannya. Tiada pekerjaan. Alamak, kita kau bayar scan sendiri. Kita scan sendiri. Iya, bayar Mantap sendiri. lah. Okay. Jadi siapa yang jadi cashier tu kemungkinan terancam lah pekerjaan kamu kan. Faham. Kalau kamu ada tanah, baguslah kamu menanam. Secure lah gitu bagi saya lah. Macam saya ni tiada tanah lah. Sama lah kita. Yalah, pinjam tanah kau Mel. Kita Tumpang.
At least kalau kita menanam sendiri, kita tahu kita pakai baja apa. Betul. Kita tahu kita pakai racun apa. Selamat. Betul, selamat. Organik atau tidak organik. Betul. Kan? Betul. So, selain daripada dia menjimatkan kos kita tahu juga kesehatan kita ini terjamin. Betul. Lepas tu kita boleh juga generate income daripada kita punya hasil. Lepas tu kita boleh juga buat mungkin macam kita buat idea. Maksudnya kita masih still berfikir dengan hasil daripada ini pastikan dia zero waste. Betul. Zero waste which is kita boleh buat macam simen tu kah. Saya dengar ada orang buat straw daripada Ubi. Betul. banyak benda yang kita boleh buat. Banyak benda actually. Banyak benda boleh buat. Benda boleh buat. Inovasi lah. Banyak kita boleh inovasi lah. Okey. Sudah kau buka mata kan kau bilang tadi. Sudah, Okey, saya sekarang buka. kau promote kamu yang mau 500 follower tu cepat. Okay. Jadi so to start lah kan, kamu bangun-bangun pergi tanam padi kan. Mungkin Bangun dalam padi. Semangat betul. kamu follow lah dulu Okay. kami punya Instagram, follow Forever Sabah, follow Project Padi, follow YCLI and BGBG Initiative. This is where you get the info. Right now kita senang saja actually. Bukan macam dulu time Fika umur 23, Membaca buku. 23 Tapi pakai belum ada disket. wawasan belum ada wawasan. wawasan. Tapi sekarang belia-belia sekarang senang je actually. The information is in your fingertips. So at least know about it, learn about it, understand your people and your people's need. Yeah. At least like that. Jadi follow lah. Follow. Yang semangat sikit. Jangan lupa follow kami. Jangan lupa follow. Kalau kau mau lah. Kalau Jangan, mesti mau. mesti Mesti mau follow. Follow berapa kamu KPI? 500 follower. 500 follower. Di Dalam mana masa tadi? 3 bulan. Instagram kah? Di Instagram. Instagram. Onsoy kan? Ya, Onsoy. Jadi Project. maksudnya kamu ada account sendiri Ya, ada untuk account Onsoy? sendiri Yes. Onsoy. Bukan parking di mana-mana lah. Tidak, tidak, Oke, tidak. jangan lupa follow Onsoy di Instagram. Kami memerlukan 500. Sekarang berapa? Itu sejak kalian. Baru launch tadi. Guys, stop. Jangan lupa follow dorang 500 follower, kasih naik 1.000, kasih naik 2.000. Jangan lupa follow. Kenapa kamu perlu follow? Sebab kita perlu support dorang punya inisiatif untuk bagi awareness kepada belia untuk bercucuk tanam semula. Betul kah? Betul. Oke, tapi kamu jangan lupa juga follow saya di TPG Podcast. Kami ada di TikTok, kami ada di Instagram, kami ada di Facebook, kami ada juga di YouTube. So, terima kasih karena masih bersama kami. Oke, sekian daripada kami Onsoy. Ya.